Nyob zoo, nyob zoo tsaus ntuj rau cov niam cov txiv cov viv ncaus cov saib sawv daws na. Hnub no ces kuv tus txiv tsev ho rov qab los hauj lwm los los, nws mus tau muaj tsib rau hnub no na, hnub no ces nws ho los. Hnub no ces niam thiab txiv lawv nyob puag nram qab tsev nrad, niam pog thiab txiv yawg nkawd na yom, lawv ho toj tsis tau dej siv no ces lawv ho tuaj kom kuv tsawb qhov dej rau lawv no ces nyuam qhuav txiv nyuam qhuav tuaj rub rub xaim mus tag ces kuv ho, tus txiv tsev los kuv tias kom nws nce mus saib saud seb puas muaj dej li cas rau cas lawm, thiab saib dej puas tseem los. Ces tam no nws tseem pais saib dej puag saud lawm. Ob hnub no ces kuv niam thiab txiv lawv lub qhov dej sab nraud uas lawv toj puag nram thaum wb qub tsev nrad wb nrog lawv siv nrad, ces dej kuj tu thiab ces kuj tsis tau dej siv li thiab. Hnub niag los nag loj loj av pob tag tej ntawd ces quaj rau lawv lub qhov dej lawv tsis tso thaub ces pob tag no ces tau ob hnub no ces niam thiab txiv nkawd tsis nyob ces tshuav ib tug muam thiab tus kwv nkawd xwb ces nkawd tuaj da da dej pem no tau peb hnub tab sis mas hmo no ces niam thiab txiv nkawd los tab sis mas nkawd tsis muaj qhov dej siv li lawm ces tsis muaj qhov dej haus li yom. Tuaj toj ib qho me me no mus rau es lawv siv no ces kuv tus txiv tsev ho los nyuam qhuav los txog ntua. Es kuv nws nce mus saib seb ob hnub no dej puas los lawm rau qhov tias siab siab saud ces txawm dej los tsis los los peb tsis pom thiab tsis paub li. Tseem tshuav ntau ntau los? Es dej puas los? Los loj los me? Puas nkaus xais os? Hnub ib ntuj los nag loj dhau phab pab tais no. Txiv w thiab lawv nkawd mus saib lawv lub hais tias lawv lub lawv tsis tso thaub pob tag. Hais niam lawv lub nraud lawv thiaj tsis tau dej siv. Ua peb lub nraud los yeej txaus ntshai kawg thiab. Niam hlob neej zoo lub, niam hlob neej zoo hais kuv tias av daj rhuv tib co kua av nro nplig. Tab sis mas lawv muaj lawv tso thaub qis hauv dhau. Pob hnub koj pais ntuj los nag pob wb lub qaum tsev no tag li. Koj saib pas tas koj tus nyuam nkawd tseem tuaj muab nce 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 zoo ntawd tag. Tsis yawm, kuv xav tias yim yawm ntshe nws yim pob. Nws ib kawg kuv ib leeg ces kuv tuaj nres no saib cov av no pob ces kuv nyuaj siab kiag. Kuv ntse, me ntxhais tsuav txhob nce mus saum koj. Kuv xav maj ntse cov av ib nthwv ib nthwv ib nthwv los. Kuv ntshai tiag tiag li, kuv xav maj ntse ntsoov cov av tib swb tib swb tib swb los. Lub qhov npoo pem hnub ib koj tus tub thiab koj tus ntxhais nkawd no phob, xav maj tuav txoj xaus paus saum no na. Ua si no koj tus aib no. Lub niag ntawd lub niag dej tu peb mus saib dej ntag es nkawd ib nus muag tuaj nce. Me mab, me mab, zoo qhov wb ua tsev dej. Ho, tag kis koj puas pais? Tshuav cov ntaub ntawv av thiab nyuaj siab kawg li tiag. Nag kis tsis pais os. Los, kuv tseem tias hmo no koj los tsis muaj tsis noj ces ntshe rov qab ntes ib tug qaib tua peb noj xwb os. Cov qaib no noj pob kws ntau dhau thiab. Ntes ib tug ib loj siab tas yom. Los koj hais ntes tus twg? Ob tug nkaus. Ob tug no ces ib kawg tau noj tag. Tseg tus, kuv tus nyuam laus xiav nqaij dub nciab ntawd, tseg tus ntawd loj tuaj ces txhob muab tus ntawd tua noj li. Tus ntawd, tus hais koj tseg ua laus. Tsis yog, kuv hais tias tseg tus laus xiav xiav nqaij hauv lawm hnub loj es tuaj puas poj. Loj thiab, loj thiab, xiav nqaij ces sib tseg nyob nws loj zoo kawg tiag. Hlob mas. Cov os no los noj xua dhau heev li thiab xyov ob hnub no txua ib lus plaub phav, pub, txua ib lus plaub phav ces tsis pom qab yuav txua rau. Ua noj pob kws thiab yuav ua cas na, pob kws ib lus 11 phav ob hnub no. Ua, me mos, tshav tuav mas me mos. Tsis tau tsaus ntuj thiab ces pais kuam vaj ib pliag tso. Seb puas noj fawm, noj fawm ces tau rov qab cab tsheb lawm, kuv qhuav cab cab tsheb nkag hauv tsev. Puas noj fawm? Ces koj pais mas. Koj pais os. Koj pais yuav fawm, koj mus yuav plab tsheb. Twb muaj los. Twb muaj ces koj tsis kho los. Kuv laij cab tsheb dhau, kuv nyuam qhuav cab tsheb nkag rau hauv a. Hnub no kuv cov khoom no twb loj lawm tab sis fab fab ha. Es txog kuv hais tus koj mas. Yog npaum poj qaib dub ntawd. Koj twb muab cov qe tshem tag, koj twb muab pov ntawd nag hmo los hnub hmo ntawd peb saib, qe twb dawb vog, koj kuv txawm tias ntshe maum qaib nteg no aib nkaus tiag. Koj tus maum qaib ntawd nteg qe phov? Phov, koj tus maum qaib ntawd rov qab nteg qe a? Tus poj qaib coj peb tug nyuam ntawd, tus kuv tias coj me nyuam tsis zoo ntawd. Kuv muab niag ntawd tua noj koj txiv. Tsis tawv tawv xwb, tsis tawv muab ntawd tua noj xwb. Coj nyuam tsis zoo kiag, cov poj coob dhau, pub tsis vais li os. Yog tias pob kws txhob kiam kiam ib los ob phav peb phav li ob peb xyoos tag los ntawd mas pub tau thiab. Tab sis ntshe niag laus laus tsis qab nqaij tsis xav noj. Tab sis poj no tsis tshua tawv npaum laus yom. Yog ntawd ces ntes tus poj ntawd los laib. Zoo kawg tiag. Koj saib dej tseem tshuav ntau ces tso qho kom ntau tsawv rau pog lawm sim nrad yom. Tej no mam li rau fais rau. Pas tas yawg tseem tuaj xauj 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 ib cov niag xaim ntawd sib toj sib toj. Rub kab no rau pug nram. Ces mus txog na tij yog muab nkawd txawj txuas ntawd nram. Tau peb plaub hnub no tsis tau dej siv no pog li thiab txiv Vaj nkawd tuaj da dej pem no. Peb lub qhov dej ntawd muab hais los ntau kawg thiab os. Yog tseem khawb tshaj ntawd ntshe haj ntau yom. Me tub puas zawm koj caj pas me ntxhais? Pas tas xyov kuv zov zov nws wb tsis nco qab saib xyov dab tsi tshum na phov. Es kuv thiaj muab lub tshuaj liab pleev rau. Koj phob qhov muag dub nciab tuaj. Tus tshuaj qhov me tuav xov tooj me tsis tuav phob qhov muag dub. Kuv nim qhov noj kiag rau es kuv tias kuv yuav tuaj mus kuam vaj no. Me ntxawg, koj txhob ev nws mus ze ze nram tej chaw phem phem koj tsam ces koj ntog rau hauv ces koj muab nws tsuam na. Ob hnub no koj phob mas koj txwv ntev kawg li os koj phob. Nyuam qhuav cog nag hmo tsaus ntuj ntawd ntuj los los nag, nyuam qhuav ev me ab khiav. Tsis twb cog thoob plaws. Ob peb hnub yog zoo tuaj ces cog cov tauj dub nrad, cog cov tauj qaib nrad. Khiav mus tua dej na me ntxhais ntxawm. Koj cov me nyuam, koj cov me nyuam qaib ntag mas. Tsis muaj noj phob. Koj tus tub xav maj nce mus zaum cov qos ntoo saud tos das. Txawm tsob no nkawd muab nce nce thiab das. Has tas niam hlob Vaj lawv cov me nyuam tuaj na kuv tseem tias tau hais rau kom, hais rau niam hlob Vaj nkawd kom txhob cia nkawd cov nyuam tuaj no tsam ces poob qhov no hauv. Lawv pheej tuaj ua si ntawm qhov niag koj. Ub, an tas lais, ib tsam tsis ua si ces tej thaum sib chim ces sib thawb. Koj txiv, tsob khaub las no twb hlav hlav na. Koj nram ab tuam lawj rau ces Ciaj dua. Tau muab cov niag hmab nws ntev no txiav pov tseg, kom nws mam hlav hauv paus. Muab de na me tub. Tshiab tuaj mas tua lub lawj qhov lub no yeb. Tsob mos xu ob hnub kuv twb pom hlav zom zaws tab sis mas qaib muab noj tag. Txhob mus nram tej qhov chaw phem phem, koj tsam koj nqa me tub mus vau. Phob, txhob thab me nyuam na neb, tsam ces nyuam vau hauv. Cov kwj zaub yog dab tsi ces koj muab thuav. Peb los coj me nyuam mas tus tes kiag mas mas koj ntaub na. Koj rab hlo no npub dhau, peb thiaj ko los phem dhau. Cov niag kho haib haib. Dab daum. Neb kuv nws khawb koj, tej ntub nag no, nej txhawv los nws. Yog tias tsis laib no ces mam li rov qab tuaj rub mus ntsia xwb. Cov ntsis me noob. Qab qab li, tag kis mam tuaj ntho tuaj li lawm. Tsis tau pab li. Koj twb tsis sab hab. Kuv ua pab ntau kuv sawv ko taw, mob mob kuv sawv ko taw, ntau kuv sawv ko taw twb tshuav tus. Ua zog mas neb nquag li nquag nim no nyob nyob. Ua cas koj tsis mus nrhiav ib thaj teb ua? Muaj teb ua noj li. Muaj ces neb tsis xum mus teb, neb tsis xum cov koj ntaub mus mob mob tus koj hais. Teb tsis mob pob hau li na. Txais nws mus tso. Kav liam tsis ua cas. Ces hmo no ntuj tseem los nag. Puas tas koj los puas los nag phoj? Peb poob nag. Tub tseem mus nram tab laj. Coj koj mus mos, coj koj mus thaij kuv mos. Tsam ib nyaj tsis muaj neeg nyiag ces nyob nws ntawd. Hais tsis ces hais. Qhov no tso mas me tub. Ua kiag kom tag nrho qhov cov nroj ib nyuag loj zog loj zog no, loj zog no. Muab nws pob dua kuv ev ntawd nyob ntawm sofa na pob, muab coj los. Hnub no mas tshav kub tas zog. Muab kuam no tag ces tag kis lawm chiv rau, chiv rau lub hauv. Ua cas tsis tsawg zaub? Tam sim no, me ntxhais nkauj ntxawm, me ntxhais, koj rov qab mus tso dej tom qhov pas tais yog koj tua tod. Peb rau taum no tso, hmo no ntuj tsis los nag los tag. Peb yuav txiv qhov maj koj noj tsis cov. Mus tso dej tuaj xwb. Mus tso dej tuaj xwb os. Cov taum no. Me ces lawv ho muaj ib co taum nim tab laj tib si, tom paj. Es pauv. Muab zom lub cav yam peb tuav, yam peb zom ntxuav kib ntawd ces coj ua mos. Es lawv ua li cas? Es lawv tais cov noob taum hwb. Me cov nplej nram koj ua cas nws muaj ntsis zoo a, nws phem thiab zoo a. Kuv khawb hauv a ha. Wb tseem tos seb dej puas tau los. Yog ywg me ntsis zaub tso twb tsaus ntuj ces peb hmo peb noj thiab lauj, tsaus ntuj lawm tim no na. No twb yog 7 moos, 7 moos tsaus ntuj ntawm peb no na. Hnub no 7 moos ces tseem kaj ntug yam no xwb. Muab hais los ces ob hnub no ces hnub ntev tshaj plaws li. Hnub ntev ntev kawg. Me tub nqa xov tooj. Tswj kawg nkaus. Lub ntawd hauv thiab. Lub ntawd thiab. Lub ntawd. Es twb ntuj tuaj tsaus ntuj. Cas ntuj tsaus ntuj ces tsis pom kev pais lawm.